Dipu Government College Long Admission kelong donde atum Admission long at Nangji pu ke hang ka chesong padopon. Dipu Government College lake Karbi Anglong arlo isi ning ka che themate ke themuchot a college ke la anvetlo. La Sibangso Government College long kacharli dunji aphan Karbi ariso ejang atum ke dak aning ka che therinti atum dolo. Bon sita Bangso Government College along aning kan bang sita admission aporahut kelong donde atum chesong ponasai dengpon nangver chethan dame Karbi arat atum ke kidukelak arat si ke ong lokacharli anata akisong ke boy lapen chongdat chodatum si ke ong la sila hayari so ejang atum Karbi Anglong pen angtan lokacharli damji aphan isi hedong akisong do La sila hai ariso ejang atum ningkache theke Dipu Government College henlo. La sila swa Government College along admission kelong donde atum aphan admission pilap Nangji pusi Dipu Government College athengno along kache song padopon. La hai hoya kisong along mati admission kelong donde akisong atum phan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelang don mati palong ponvek Nangji pu DGC SUS atum pherang ke athengno ningje pon. Lalo alam ke pini dak dharna kami nangko athita seat capacity alam lo athi nitum seat capacity first advance pin da hang dam je council long sitami itum memorandum mi thandam 1.5 months ke parlo mani 2 months ke pling thulo nan atame non tame non admission ching bom first year da admission process dang elo anke non merit list DGC first sem kami nak class most kami non ada reply we matidi lasi students mangke aning ke polo jatlo amar ingi nang to wala si tum bang students arase ni tum si jabdunang ko pasi tum student union tum ta ladak bujai dul loje mane itum da pressure period bisami itum ke council long si itum pressure pidam nei kalimade athe alang tum si itum long arat ka chari tum mane kelang tum lo si education ni na me important and Bangko sana bangke. Dikani total ke arts ke 1900. Kasi 1900.8 kulote lagi teacher faculty la do kasi faculty anak bangke. Lada council tumsi lata pressure na piduna ko de order man lo kulote. Itum accommodate ko 300 400 tami on la sila bang building new building tami na improve pinang ko kasi kachuni gadam lo 1900 pen merit bangkenan kan lo merit. Merit 746. When science bangke. Science bangke. Science na ito total application ito mana labang ito mana data na pipe kasi naman exactly science and commerce ng kaya 150 each 150 so utas na may ako nito manon kasi ito yung nito mula first kinito total actual nito seat capacity kaya science and commerce kaya 120 rin so utas ito may government 25% order na pila 25% increase ng dito lo total 150 yan nilo ang sa mitong dordi busi ako non that college pen ako than ito mula principal at chuto nito ako 25% ito pa-increase pan government ito may approval hang lo non ito minin thamo bang ako approval of two pate ako another 25% increase to po every stream ng talaga Te isiala. so puthal bang kela so no je admission ke kado be free admission bote APL pen BPL bodo BPL tum kele income certificate nong si provide lo pote free admission long pola pen ke APL tum ke jong si income certificate provide be pen tum fee anang ko la so order bank government pen do ana me fees abang ana name pu bang hala da ala we he hada order bang bismi council pen si fee structure do la tum ala kum 2021 phan la sila order le principal han council pen pressure p la pen order bang lo puluti la ta chun da the bas sami education ni am sar jaga kami dam la mem ni rolan kami dam la office structure hi sami ala kami dam la sami ala tum la so office structure details tang tum chipono principal long dam mat so sinang ta la si ilitum student asi curious to ke itu malam ni asi mane council pen nang Senor mga nito may council man si pressure da people nito mas alam nito may council so nito man ang chalang bangko non may Dipu Government College non nito problem thipilo non nito protest sa nang ko jo binangan nation so non mga kisum ko lo lasil non mga nito council so man bang si aday people alam nito nang chalang don na po nito kasi nilin Lapuke SMI phu thangsing timong pen kaning je thuke Dipu Government College along admission kelong donatum aning kanwangta kachisong ponang verlake Karbi Anglong Autonomous Council atum pen la so puthak permanent solution kiwang thekte ajoglu
Laso Difu Government College Chalongke Karbi Anglong so akhayatum lokacherli anat kang thur ponji aphan pusi kadak nang kirang pilo. Laso Karbi ariso jangatum anaphan admission pipon lap Nangji pu alang lipen ningje pon. इसी के जितना लोग थेराक में अनिकन वांग तमें एडमिशन ना पढ़ो प्रोतंग ते गवर्नमेंट कॉलेज तो तुम चिपांग सोमन को किती ये थेराक में लसिलांग दल पंगते तुम ला करबे लो काउंसिल पे तुम से फेलर लो जे दिफु गवर्नमेंट कॉलेज फरमान नॉन पू नॉन बेंटा इसी परमानेंट सोल्यूशन के मांझे अपन अपिदी सोरे रीप बॉय फिट तमें नॉन पचुन थे बांग थेराक में से निकन वांग सोन नक थाई तुम एडमिशन ना पढ़ो पुना काई जा ओबे किमी पेन चलांग सी लांग तुम पेन opportunity tum dak Jepang somna kokti protest nang kokti laki ningduk lo kasi ahokpet itum kachini Nangji alam bang ran lo labang so difu government college laki itum Karbi Anglong ahavar Anglong aso tuman pathek nang barinang puti labang so education institute ke dak establish lo pulutan te labang so government college long jong si Anglong aso tum avar sai chu endung thek te plong te labang so government college ke duta dupake joy puji kasi pining tame non DGC part 1 tumalam lo that pinan is the age of smartphone that kelong de tum dupik apen science department lo tame cut of marks 70% pusi pining ipaklan 73% long te itum Anglong aso tum hala so 70% tong karlu tunjia bang itum asap so 66 jakjet ati tuning pe lang na long te tuning tame itum protest tang det jat det council pen reaction si paklang desi ako that difu government college tong science tum hatame 61% tang sunlo lapen arts pantame pining ke 56% tuning ke 31% tang sunlo lasi jong si labangso akar of marks ateng si jong si labangso college long kadok kabeo sumarphan ku pachong hong prong platante itum dak Anglong aso tum penangan dak labangso difu government college long amen kachit habdunong le dia yang rin steglong lasi pini labangso protest kang ninang ko bang nitum lalo nitum labangso difu government college ke nitum Anglong so farman lapen labangso difu government college along Anglong so farman nang kimpitan pot Anglong so especially Karbi tum farman dak enrollment lap Nangji pu tum labangso kasi song along bang demand pot athi itum Anglong so tum ke kapse ka din kachali damji power side ke itum parents tum penu apia po tum ne durapik ili tum thekji thek virji virbe tame labangso difu government college kasi itum munit nang man po kapthek mesen leader nang man po kasi labangso college farman nitum cerai convect Nangji tapi labangso college kasi itum kasi somang thulang ji kasi pini bangai ni kan Nangji kam tung lalo dak admission kelong le tum an pen tame Karbi long autonomous council pen important PC state government education minister pen pressurized PC non amat non ni phot trokang bong admission kelong le ana tum phan admission palong lap Nangji tum pini da bangso demand pen lo la pen non hejong HS first year tum phan admission ke en tangka en det palam tame penan hur cholo asi covid-19 ningkan ki thomni dolo hala bangso covid-19 na joine ke charli osomardum penan tikuglo class ki dunlong le pen chenglok online class ke attend dunlong le kasi pining tame labangso covid-19 avura joine penan kasik sak dolo la penon hejong hala bangso kasik sak pera joine admission tame free pusi karingje Assam government pen bonta admission free puningje dera pitame la bangso difu government college long principal bangke alang ni tumhan tangka en bom musi arjolong hala bangta ke chok chelo asi hala admission tangka NA pupen endet ajoine alang phan litung autonomous council pen non prapjin alang phan pin rem pen alang liphan abangso tangka patame pachevo Nangji lapen admission kilong litumhan antame non prapjin pen litung education minister Renuj Pigu phanmang labangso alam autonomous council palesi labangso difu government college atimon kipa messenger phan isi Anglong so phan labangso difu government college long amen chithap long lap Nangji pusi ni tum pini labangso kache song long pening je pon tum labangso college amitar la state peno mate da council peno la bisi ahok pet ke ilitum ke secondary education ke ilitum autonomous councilary deng sido secondary education ke autonomous councilary deng sido polotante kopi posi hala bangso ja kong chihar jak jitet ma labang ke manghu meme lapen isi ben mangke langdam polotante ilitum la bangso difu government college along a principal Dr. Nirab Kumar Sarmata isi
kaci parokado kaci parokka banglalo Karbi Anglong Autonomous Council bang lang plot penaan order mokha alang state government pen bang po dak joy pesik tem tap tem pule ti kasi non ki bang jilani nili Autonomous Council phan ki puang tung kacuri kang tung lalo labang so secondary education ili tum Karbi Anglong Autonomous Council la rideng sidu plotang te nang tum jakong chihar jakpen labang so institute phan ki pamisian ji phan tum chunri pon lo la pen propjin pen permanent solution ki wanji phan tum Karbi lo chole song pen chidilo athe aningkan wang ke ini tum also marpan kaci song long tam ki wan mang ini tum chijin sudu alang ni tum ci song pama lo tong chali pama non talang dam tame non ni phai inko rap ti pen dak 6 semester tum final exam cheng po Puoi pitch tame ti DC part 1 tum asap sup admission ka siksak do ko jong ne sai jok ci song ponang ko lo dasi tum Karbi asu mar tum ci song to ci song pama mate lo tong chali pama hala bang li tum thadam weg dang ji dasi nili kaneng ji por ka tum education in charge EM litum jaga sing inti tame dak asap so important pidun chetha la pen di government college akisung ko pima ko sonma ko na pe sila pangso kisung kile ma pusi alang litama thasi government college a principal pen chenglok dak employee la pen dak union body to men chingwai chi sai si la bangso college ke kame senje phan litum sar joko sing kita la bangge ma thavek dangji athe alang li deng si do la bangso institute ke kame senji ma pano dangji ma athe in charge ke alang li pina asa alang li phan tame prabjin pen labang so college long aningkan wang ason kalidet pining mesen pen result a solution ki pawanji phasin li tumala li phanta chudni lo kese mai phu semion rong phar thang sing timong lapen penang an kese klem bang phu tum tami admission kelongle atum anta long et nangji pusi alang li tum pen che song pon admission